Al laz-kanañ a zo ur strollad kanerien ha kanerezed hag hon eus savet e 2004. A oa dreist-holl tud eus Diwan, pas nemetken met dreist-holl. Hag deuet omp da vezañ mignoned peogwir hon eus kejet asambles en ur veaj en Douar Santel, aozet gant Jo Vanierien. Hag azalek ar veaj-se hon eus hon eus kroget da ganañ asambles, da vevañ asambles dija peogwir 'pad ar veaj e vever gant an dud. Mintin kreisteiz noz hag aze e vez aze e vez komzet. Pa vez bevet gant an dud eo e vez komzet eus a bep seurt traoù, traoù a-bouez pe ket a-bouez. Setu ar veaj-se em eus graet anaoudegezh gant kalzik tud a zo deuet e enfin a zo bet kanerien ganin war-lerc'h e-barzh al laz-kanañ. Setu ur strollad mignoned e oa da gentañ hag ur strollad kanerien ha kanerezed. Kroget hon eus da ganañ peogwir pa oamp en Douar Santel ez aemp da welet kumuniezhioù ha tud a bep seurt hag evit trugarekaat anezho e kanemp dezho un dra bennak, ur c'hantik, un dra bennak a anavezemp kwa e brezhoneg. Hag o tistreiñ eus ar veaj-se ez eus bet goulennet diganeomp kanañ evit deiz-ha-bloaz ar Minihi. N'eus ket soñj peseurt deiz-ha-bloaz e oa. Met un deiz-ha-bloaz e oa e miz Gwengolo pe miz Here. Hag hon eus lavaret ba ya, setu hon eus ranket sevel un abadenn vihan evit lidañ an deiz-ha-bloaz-se. Hag aze eo kroget ar strollad da vat, ar strollad Al Laz-Kanañ, hag hon eus kavet an anv war-lerc'h evel-just. Setu an anv a zo memestra liammet gant ar veaj-se, rak Allah o vezañ an anv e arabeg evit lavaret Doue, ha ni a gane dreist-holl tonioù relijiel. Kavet hon eus farsus meskañ ar ger Allah gant kanañ evit ober Allah's-kanañ hag a dalvez la chorale e brezhoneg. An dra-se a lavaran peogwir eo un dra bennak a-bouez er strollad-se am eus me desket, a oa c'hoari gant ar yezh. Pa tesker ur yezh e tesker geriaoueg, yezhadur, kemmadurioù pa'z eus. Ar c'hoari gant ar yezh ne oa ket ken anat-se din. Hag an dra em eus dijoloet gant tud eus Diwan met ivez gant gant kanerien Alaskana. Setu e oa un digarez evidon da sevel darempredoù kreñv gant tud ha labourat kalz-kalz war ar vouezh ha war ar c'han. Ni hon oa memes c'hoant da'm soñj a oa ober un dra bennak brav ha propr e brezhoneg a cappella. Setu dre vras ar pal a oa ganeomp. Emichañs on deuet a-benn. Setu padet n'eus dek vloaz an istor-se, chomet omp aze e 2014. Hag ar pennad-se en va buhez, da'm soñj e c'hellan kaozeal e anv an holl dud eus Alaskana, a zo bet a-bouez-kenañ fed mignoniaj, fed arzel, peogwir peogwir kanañ a zo ivez un dachenn arzel. Hag ivez sevel peogwir e oa d'ar mare-se, me oa daou vloaz daou vloaz warn-ugent p'hon eus kroget, ni oa holl o kreskiñ ivez, ni oa o tont da vezañ tud gour. Me oa touez ar re goshañ, met ar re yaouankañ a oa e eilvet da'm soñj p'hon eus kroget. Setu ur ur mare a-bouez en hor buhez ivez kwa. Setu, an dra zo ul liamm all. Ar pezh a c'hellan ouzhpennañ war al laz-kanañ a zo memestra ez eus un dra bennak a zo cheñchet en va buhez a zo e oa va breur ha va c'hoar ivez e-barzh al laz-kanañ. Ket azalek ar penn kentañ. Va c'hoar he deus graet tost ar memes tra egedon, da lâret eo da vare ar c'hlas kentañ el lise he deus divizet mont da Ziwan d'ober ar c'hlas termen. Setu hi zo aet kalz war-raok ivez evel-just d'ar c'houlz-se e brezhoneg. Va breur n'eus ket bet ar memes hent peogwir e oa gant e-barzh ul lise teknikel, setu oa ket tu tremen e Diwan e mod-se. Met ar pezh a zo cheñchet da vare al laz-kanañ eo Tangi ha Rozenn, va breur ha va c'hoar, a zo deuet da ganañ ivez er strollad ha neuze e oa un dra bennak nevez evidomp peogwir ni oa kustum da vont e galleg kenetrezomp. Hag azalek ar mare-se hon eus ranket, pe kentoc'h choazet, mont e brezhoneg. Ha n'ouzon ket ma m'eo c'hoarvezet deoc'h dija an dra-se, met cheñch yezh gant unan bennak ez oc'h kustum da vont en ur yezh all. A zo un dra bennak souezhus. Kredabl-bras lod ac'hanoc'h a oar. Hag an dra zo a oa un dra bennak souezhus hag an tri hon doa c'hoant bras mont, enfin mont e brezhoneg hag hon deus desket benn ar fin tamm-ha-tamm quoi. Hag ez eomp atav e brezhoneg kenetrezomp. Setu un dra bennak brav eo ivez en va buhez an dra-se. Hag evel-just, ben 'm eus ket komzet eus va zad met Ar memes tra eo a-benn ar fin. Peogwir pa oamp bihan ez aemp e galleg holl er familh, er gêr, abalamour neuze, enfin ouais, va mamm ne gomze ket galleg, setu va zud o doa graet ar joaz da zont da vont e galleg gant o bugale. Met diouzhtu p'hon eus kroget da zeskiñ d'ober an opsion er skolaj hag el lise, va zad a oa kontant da vont e brezhoneg ganeomp ivez evel-just hag en deus an dra-se a zo deuet tamm-ha-tamm. Setu hon eus ranket cheñch yezh ivez, enfin hon eus choazet cheñch yezh ivez a-feur ma'z ae ar bloavezhioù. Ha bremañ emañ va mamm o teskiñ brezhoneg ivez. Setu marteze e vo cheñchet yezh ivez ar wech bennak, gwelet vo. Ya, hi he doa bet klevet. Setu kompren a ra traoù. Met hi a lavar n'eo ket gouest distripañ a-damzoù geogwir hein. Ha diaes eo ouzhpenn pa vezer o teskiñ evit ar re a zesk, c'hwi a oar. Pa vezer o teskiñ, kompren a zo un dra ha kaozeal a zo un dra bennak all. Ezhomm a zo amzer, soñjal, sevel ar frazenn ha tout an dra-se a gemer amzer. Hag hervez an dud a zo e-tal deomp, ba lod a zo a-du da c'hortoz, da laoskel amzer, ha lod a zo prest warno pe ne verzont ket zoken ez a buan ganto. Setu gouzout a ran evit va mamm, da'm soñj e vije gouest kaozeal ha mont e brezhoneg aesoc'h marteze, met pas an dud tro-dro dezhi buan. N'he deus ket amzer kregiñ ur frazenn hag ar re all a zo deuet dija a lavaret un dra bennak all pour kezini. N'eo ket aes.